Baur hakotorni kwtal hakotor pharni achukthaini bagwi chongjak puila indigenous rokni bisingo puila Baur hakotorni hakotor pha wngkha Droupadi Murmu. Aboni bagwino BJP Jonojati Morcha Pradesh Committee ni bwkhaktwi Jampuijala amchaio kaisa kwplai wngmani panda sonojakmani, phiyaba himbotok paimani ulo Mongol Debbarma aguli bwkhak phai tongmani jorao khorokbrwi khorokba Tipra Mothani samung sitra tangnai bike bahini rok bai chopropjakha, malkhung swbai sukurjakha hinwi kok sichamung. Aboni bagwino thangnai horo BJP Jonojati Morchani Pradesh Committee ni twidulung bai Mongol Debbarma Bubagra Khor agulni Salthang thanao chopropnairokni mung nikuma riwi FIR khlaikha. Asol koktwma thumni bwskango sakha BJP Jonojati Morchani adongrok Takarjala thana bai khopjak Jampuijala kamibo Baur hakotorni kwtal hakotor pha Droupadi Murmu kwplai wngmano rwgwi kwplai wngmano twi kaisa samung bwtang yago naharmani, phiyaba panda bai kiphil phuru TR01 AD 0419 lambarni malkhung swbai sukurjakha hinwi kok sijakha. Aswk simiya a jorao samung sitra tangrokni bwkhaktwi uainwi silai kokmani khorangbo khwnakha hinwi sakha, phiyaba malkhung bwthakya doi phaima bai langma arinani banchikha hinwibo kok sijakha. আজকে 22 জুলাই আমরা জম্পুইজলা তাকারজলা কনস্টিটিউয়েন্সিতে আমাদের পার্টির ইনস্ট্রাকশনে আমরা ওইখানে 10 নম্বর র‍্যালিতে গিয়েছিলাম। ফেরার পথে শান্তিনগর এলাকা, এটা জম্পুইজলা টু বেলবাড়ি রোড, এই এলাকায় যখন আমরা এসে পৌঁছি, তখন বাইক বাহিনী, তিপ্রা মথার বাইক বাহিনী, দুইটা বাইক এসে আমাদের গাড়ির উপর আক্রমণ চালায়, ইট পাটকেল ছুড়ে এবং আরও ধারালো অস্ত্র দিয়ে আমাদেরকে প্রাণনাশের চেষ্টা করে, কিন্তু আমরা মানে কোনো রকমে গাড়ির স্পিডে এসে আমরা কোনো রক্ষা পাই। এটার জন্য আমরা আজকে আমাদের সুবিচার পাওয়ার জন্য আমরা আজকে এফআইআর করতে এসেছি। আজকে জনজাতি মোর্চার তরফ থেকে, আপনারা বিশ্বের সবাই জানেন, আমাদের জনজাতি প্রথম মহিলা এই দেশে রাষ্ট্রপতি নির্বাচিত হয়েছেন। এই খুশিতে আমরা জনজাতি মোর্চার তরফ থেকে আজকে জম্পুইজলা, টাকারজলা কনস্টিটিউয়েন্সি এলাকাতে আমরা ধন্যবাদ র‍্যালি করেছিলাম। ধন্যবাদ র‍্যালি করার শেষের মাথায় আমাদের মঙ্গলবাবু, উনি আমাদের ভাইস প্রেসিডেন্ট জনজাতি মোর্চার, উনি র‍্যালি করে যাইবার পথে কিছু দুষ্কৃত বাহিনীরা এসে আমাদের জনজাতি মোর্চার বাহিনীর কার্যকর্তাগুলিদের আয়া একটু টর্চার করছে, পাথর মারা है और बाकी हम लोग का कार्यकर्ता का ऊपर पे टॉर्चर किया है। Thank you. এই বিষয় নিয়ে আমরা আজকে পশ্চিম থানাতে একটা এফআইআর এর জন্য এসেছি, আর আমরা এফআইআর সাবমিট করেছি এখানে। Thank you.